Wa yese, wa yese, la fo na yã, la fo na bãnge tɩ bãmb tara pãnga. Wa ges bãnga, Wẽnnaam sɩɩg bãng sẽn tʋmda. Wa ges bãnga, Wẽnnaam sɩɩg bãng. J'ai une très grande joie ce matin de dire merci au Seigneur. Puisque le dimanche, je n'étais pas. J'étais malade, je ne me sentais pas bien. Et je n'ai pas pu venir à l'église. Et en temps, j'ai fait un vocal à papa qui m'a répondu. Et grâce à Dieu, le lundi, j'étais présente. Je suis venue. Bon, le dimanche, j'avais les maux de dos. Je ne pouvais pas marcher. Ça me faisait très mal. Et après l'information, je suis venue le lundi pour la prière de délivrance. Et pendant la délivrance, j'ai reçu une très grande délivrance. Et j'ai la joie de dire merci au Seigneur. Parce qu'il m'a délivré des esprits. Voilà, il m'a délivré des esprits de mort. Et après ça, vraiment, je me sentais bien. Et je dis merci à Dieu pour cela. Vraiment, que ceux qui étaient présents le lundi ont vu vraiment comment papa a combattu pour moi et que j'ai regagné la vie sauve. Et je dis merci à Dieu, que toute la gloire lui revienne au nom de Jésus. Ba-bi-poakã pʋʋs la zu-soabã barka tɩ bõe tɩ dimasã sẽn looga bam yĩsã rag n zabrame la beelame tɩ yaa bãmb poorã n dag n zabre tɩ bãmb pa tõe n sẽn ye la bãmb basa papa vocal le la b lebg n loeka bãmba la beelame tɩ lundi wa raar pʋʋsga bãmb wa kaar n délivrance la Wẽnnaam tũnuga sɩɩ pʋgẽ bao pʋʋsgo n logs bãmb ne sɩɩs wẽns wʋsg n da namsd bãmb vɩɩmã la beelame tɩ rẽ loogr poore bãmb paama laafɩ zãnga tɩ bãmb pʋʋs zu-soabã barka a Zeezi masem yĩnga. Pʋʋsda Wẽnnaam bark rũndã yibeoogã bãmb da tara tẽeb n dat n waka la sora ra ka paamd n na n waka ye la yaa gɩdgr kãseng ra be mam taoora t'a pa tõe n paam wa wẽnd-doogẽ wã ye wẽnd-doogã me wa tɛka sã n pa rũndã mam karg na n ka taka ye mam da mia hal poorẽ wã la mam da wata la wẽnd-doogã wa n saka wa tɛkame sora la pagame tɩ m pa le tɩ n le paam wa Wẽnnaam doogã pʋgẽ ye tɩ m pʋʋsd Wẽnnaam bark rũndã yibeoogã mam tog n taka rũndã yibeoogã wã. Maman bénit le nom du Seigneur parce qu'elle faisait de son mieux pour pouvoir venir à l'église ici, mais elle ne pouvait pas. Mais Dieu l'a fait grâce, elle est parmi nous ce matin. Donc, elle bénit le nom du Seigneur pour cette grâce au nom de Christ Jésus. Tara sĩnoogo tɩ pʋʋs Zerizalɛm Wẽnnaamã barka b vɩɩmã kũun yĩnga tɩ bõe pʋ-zabr n da tar maam pʋ-zab toaaga la dolgd mam gõda woto n ka tõe n kẽne ye jusqu'à tɩ tõnd kẽ logtr yiri n tɩp n mak n kong n maan examen rãmbã baa fɩ examen yen wa yet tɩ yaa pems m be be mam gõda woto n ka tõe n kẽne jusqu'à tɩ wa mam zĩnd taasã wa kɩ tɩ mam kuli la mam kula mam boola papa tɩ pʋʋs n kõ maam la sã yaa sɩda mam paama laafɩ zãnga n pʋʋsd Wẽnnaam barka yetɩ b re pẽgr deoora Zeezi maasem yĩnga. La sœur bénit le nom du Seigneur pour sa vie. Elle dit qu'elle avait des maux de ventre chroniques. Elle a fait des examens, mais rien n'a révélé. Mais elle dit qu'après, elle est allée et elle a fait un autre examen et les résultats ont révélé qu'il y a de l'air dans son ventre. Mais elle a appelé le Père spirituel et le Père spirituel a prié pour elle. Elle a retrouvé une parfaite guérison. Elle dit qu'elle était courbée, elle ne pouvait pas se redresser. Et après la prière, tout va bien. Et bien le nom du Seigneur pour sa guérison. Bark Wẽnnaam mam sũur yaa no yibeoogã tɩ mam dat n pʋʋs zu-soabã barka tɩ b yʋʋra yi ne pẽgr n dee waoore tɩ mam tʋʋmã zĩigẽ b yãka maam n teem zĩiga b n teem mam zĩigã mam kiiga ligd paasa tus 119 tɩ mam sũur yaa noor tɩ mam dat n pʋʋs zu-soabã barka mam le pʋʋsda zu-soabã barka tɩ lɛɛndi wã pʋʋsg yɩɩ mam lɛɛnde pʋʋsgã sasa a papa yiisa prophétie yetɩ ned n wa ne foto nebã ra wata ne foto wã rãmbã n wilgdẽ mam biiga foto n da be mam biibla pʋga la papa lebg n précise lame tɩ yaa biribla t'a yaa yembr foto wã pʋga mam tɩ rɩk wã wilga papa papa zẽkame n wilg n yetɩ yaa yõ la bãmb doa n pʋʋse la bãmb na n pʋʋs n kõ lame la b yeelame tɩ ne-wẽnsã ra baalga la ne tẽn-kug 16 la pʋʋs n kõ lame la biiga paama fãagre a paama logsgo mam sũur yaa noor yibeoogã tɩ mam dat n pʋʋs zu-soabã barka mam zẽkda b yʋʋrã n balemda b yʋʋrã tɩ b yʋ-sõngã yi ne pẽgre b ree waoore a Jésus maasem yĩnga. La maman bénit le nom du Seigneur premièrement. Du coup, oh, dans son service, Dieu l'a fait grâce et on l'a mené dans un autre poste. Et elle a reçu une augmentation de salaire. De 60 000 francs. Et deuxièmement, le nom du Seigneur parce qu'elle est venue à la prière ici le lundi. Du coup, pendant la prière, le Père spirituel a fait sortir une prophétie disant qu'il y a une personne dans l'assemblée qui a apporté une photo d'une personne. Et le père spirituel a insisté en disant que sur la photo, la personne est seule, mais c'est un garçon. Et la maman dit qu'effectivement, elle avait envoyé la photo de son enfant, elle l'a mis dans la Bible, elle s'est approchée, et le père spirituel a soulevé la photo, il l'a présentée à l'assemblée. Il a dit qu'il va prier et Dieu va faire grâce dans la vie de son enfant. Et dans la prière, le père spirituel a dit que l'enfant était condamné dans 17 idoles différentes. Mais le père spirituel a prié, l'enfant était délivré. Donc la maman bénit le nom du Seigneur pour tous ses bienfaits au nom de Christ Jésus. M pʋʋsda Wẽnnaam barka tɩ n tũ ne a paapa pʋʋsg n paama baka tɩ n pʋʋsd Wẽnnaam barka. Sœur, bénit le nom du Seigneur, parce que grâce aux prières du Père spirituel, la prière des examens, elle était en quête du baccalauréat et elle a réussi à son examen. Et bénit le nom du Seigneur pour cette grâce au nom de Christ Jésus. Ya t'a sũ tɩ pʋs vɩɩm naabã bal kʋsgo rũnnã yibeoogã bala zu-soabã maana maam losdem tɩ nug ne tõnd sɩɩ pʋgẽ bao pʋʋsgo Wẽnnaam kõ maam montɛ paale tɩ n pʋʋsd Wẽnnaam bal. La sœur, bénit le nom du Seigneur, parce que grâce aux prières du Père spirituel, la prière des bonnes nouvelles, elle a eu une nouvelle moto. Béni soit le nom du Seigneur. M pʋʋsda Wẽnnaam barka b gũudmã la b zãabã yaa kãsenga tɩ raar yembrã papa maana zĩnig n pʋʋse la raarã mam participe lame pʋʋsgã wa n kẽ wã la b wa n yeel tɩ ned n be ka yẽnd n koa n sɩɩga t'a saba korgã pʋga wakir piig n sag beene la yaa maam tɩ mam yik n wa taoorã tɩ b reeg ligrã n yãk b nug bũmb n paas n be nin kõ maam la n tãan rũndã tɛka ã sɩda ligrã niida wala saaga tɩ lem n paasde mam sẽn da wa pʋʋsgã kaane mam ne m zakã rãmbda ka wʋm taab ye la Wẽnd la papa pʋʋsg pãnga zabã fãa saame tɩ m pʋʋsd Wẽnnaam barka n paas tãabo n fa mi wã tara laafɩ a papa pʋʋsg yĩnga n pʋʋsd Wẽnnaam barka a Jésus re pẽgr n dee waoore. La maman bénit le nom du Seigneur premièrement, et tout que c'était pendant une semaine de prière, elle est venue ici. Et pendant la prière, le Père spirituel a fait sortir une prophétie disant qu'il y a une personne dans l'assemblée qui est suivie par un esprit de main sèche. Mais la personne a 50 francs dans son sac. Et la maman dit que la prophétie l'a concernée, elle est venue devant. Le Père spirituel a même sémé dans sa vie. Et depuis ce jour-là, tout va bien. Elle ne fait que recevoir de l'argent. L'argent, on pleut comme une pluie. Et deuxièmement, eh bien, le nom du Seigneur, parce que avant, quand elle venait à la prière ici, qu'elle repartait à la maison, il y a des mésententes dans la famille. Mais grâce aux prières du Père spirituel de nos jours, tout va bien. Et troisièmement, et en grâce à Dieu, parce que grâce aux prières du Père spirituel, la famille va bien. Et bien, le nom du Seigneur pour tous ses bienfaits. Mam tara sũ-noogo tɩ pʋʋs vɩɩm soabã barka la tɩ pʋʋs tõnd sɩɩ pʋgẽ bao Wẽnnaamã barka tɩ dimanche raare ka yɩ reeme Wẽnnaam tũnugb lame tɩ fãa maam ne kũum sɩɩga samedi wa raare yɩ toogẽ mam da yaa kũum mam gãaname m yãndame yaada yiibu la b ra tol n sogla maam tɩ kẽes yaoogã pʋgã la yaoogã mam pa bĩna ne ninga ye la mam waa kaane tɩ b yis prophétie wã yeele tɩ b rãmb ning fãa sẽn tar taoor yik n wa taoorã la mam sɩd waame b yeelame tɩ b tik zĩig ning sẽn zabdã wã la mam sẽn tika Wẽnnaam tũnugb lame tɩ b fãa maam ne kũum sɩɩga maam wa n yi pʋʋsgã n loodẽ wã mam frère n bool maam yeel maam yaa pʋʋs Wẽnnaam bag tɩ mam da kiime ya yaa bõe maane remork n da na n tab maam nebã meng ka kos sɩda tɩ mam na n vɩɩmdame ye la ra yaa tõnd d yiiba la mam n yã yaoogã la Wẽnnaam tũnugã tõnd sɩɩ pʋgẽ ba wã n fãa maam la fãa mam kẽema tɩ m ta sũ-noog tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka ye tɩ b yʋʋra ree pẽgr n dee waoore a Zeezi maas ninga. La sœur bénit le nom du Seigneur parce que le samedi se passé, elle dit qu'elle avait des douleurs, elle ne savait pas comment faire. Mais la nuit, quand elle est rentrée, elle a vu deux tombes et on voulait la forcer, mettre dans une des tombes. Mais elle ne savait pas à qui appartenait l'autre tombe. Donc elle est venue à la prière ici le dimanche. Et le Père spirituel dans la prière a dit à ceux qui ont des douleurs de venir, il va prier. Elle est venue, le Père spirituel a prié. Et dans la prière, en même temps, le Père spirituel a prié pour la délivrer d'un esprit de mort. Et Il dit qu'après cela, il y a son frère qui l'a appelé disant de rendre grâce à Dieu parce qu'il a failli être écrasé par un véhicule. Donc, eh bien, le nom de Dieu, parce que grâce aux prières du Père spirituel, son frère aussi a été délivré de la mort. Béni soit le nom du Seigneur pour tous ses bienfaits. Bark wẽnnaam n tara sũ-noog ka n pʋʋsd wẽnnaam bark so gũudmã la b zãabã yẽ kãsem mam vɩɩmã pʋga tɩ mam yaood n da yi n kaoos tɩ tõnd ka mi taab meng ye hal tɩ m kɩrs n wakate la wẽnd la papa pʋʋsg yĩngã zaame a waam tɩ m tar sũ-noog ka n pʋʋsd wẽnnaam bark wʋsgo yetɩ wẽnnaam dee pẽgr n dee waoore a pʋʋsda wẽnnaam barka tɩ dimanche daare mam bĩngrã ra zabdame goabg bĩngrã la wẽnnaam tudga a papa n fãa maam n tara laafɩ tɩ m pʋʋsd wẽnnaam barka. La sœur bénit le nom du Seigneur premièrement, dit que depuis leur enfance, son frère qui avait quitté la maison et il n'avait même plus de ses nouvelles. Mais grâce aux prières du Père spirituel, Dieu a fait grâce, il est revenu à la maison. Et deuxièmement, il rend grâce à Dieu parce que son sein gauche lui faisait mal. Et grâce aux prières du Père spirituel, elle a retrouvé une parfaite guérison. Béni soit le nom du Seigneur. Mam tara sũ-noog tɩ mam pʋʋs zu-soabã barka tɩ sã n da ka ne wẽnd pãnga sã n da ka ne tẽeb baoog pʋʋsgo rũndã yãmb d wʋmd mam kuure bala wẽnnaam tʋʋmame yãmb sãn tɩ dĩmã sẽn looge n kaoose mam yãanda ka ne kɩs kaseto wẽnnaam sẽn maan bãnde la b kõ maam mobil paalle tɩ d fãa naag taab n pʋʋs wẽnnaam barka pĩnd n bãnge tɩ soab ning sẽn na wa wã bɩ ba ka sake yeelem tɩ rɩ la mam looge nebã naase naaga ne tẽedba la b rɩka mam vɩɩmã n kẽ ne zabre la b rɩka maam n tũnug ne tension ya wa yaa tension mi ka tension ye mam yika zĩig pʋgẽ b na yis mam zakẽ wã ye fauteuil roulant n pa tõe n kẽnem toore sãn ka ne ba naase pa tõe n sog maam ye tɩ b tar maam n kẽng urgence n maana rasmã yii beene traitement ne traitement fãa baa fʋɩ n maan examen rãmbã fãa pa yã baa fʋɩ tɩ b tar maam n wa ne zakẽ fo na kẽng fauteuil roulant n lebg ne fauteuil roulant n mi tɩ ka zems ye maan examen rãmbã laka baa fʋɩ pa ne baa meng sẽn na tɩp ye kok mam régime meng baa fɩ ye mam n wa zakẽ wã wa gẽ wã la wẽnnaam sɩɩga wẽnde wẽnnaam sɩɩga rɩka tẽeb ba wã dimanche pʋʋsg poore tɩ b na wa pʋʋs n kõ maam la b lenga kũum sɩɩga n leng kũum sɩɩg ne pãnga t'a looge la b bãngame tɩ yaa sõoba naas n da rɩke la tẽedb ra naaga sõoba pʋga tẽedb ra naaga sõoba la b wakata b rag n sũma ne mam yĩngã fãa woto n sig n kʋ ra kell zuga 23 heures tɩ b na n saas b tʋʋmde la wẽnnaam pa sak ye la tẽeb ba wã sẽn wa n pʋʋsa wakat la mam tõog n yik m toore yãmse la mam tõog tɩ mam na kẽnd bilu-bilu woto n da ka tõe n maan bũmb baa fɩ mam meng ye mam da yaa kũum n dɛga n da gũud n wakatã n na looge dẽ wã mam pʋʋsda Zerusalem wẽnnaamã barka. La maman bénit le nom du Seigneur pour sa vie. Elle dit qu'une semaine après l'obtention de son véhicule, les méchants se sont levés pour ôter sa vie, mais Dieu n'a pas accepté. Elle dit qu'elle est tombée, elle était paralysée, elle ne pouvait plus rien faire. On l'a menée dans un fauteuil roulant à l'hôpital, ils ont fait les soins, ça ne va toujours pas, on l'a ramenée à la maison. Mais Dieu est passé par la prière de notre Père spirituel, Dieu a fait grâce. Le dimanche passé, le Père spirituel s'est déplacé, il est allé et il a prié pour elle. Du coup, dans la prière, le Père spirituel a dit que c'est 4 sorciers qui se sont levés pour ôter sa vie, mais parmi les 4, il y a des chrétiens là-bas. Mais Dieu n'a pas accepté. Grâce aux prières du Père spirituel, Dieu a redonné vie. Donc, eh bien, au nom du Seigneur, pour cette grâce au nom de Christ Jésus. N pʋʋsda wẽnnaam bark rũndã zaabra pʋʋs sẽn ka saaba barka tɩ zaame zabre mam yii raag wã n kuuse mam paama paga t'a rat biisã ra yẽ pa mi ye tɩ mam me le sã n woto bɩ a zom tɩ m tɩ sika mam me rɩk pagã n dɩk tuurã mam wa wʋma mam karg n wẽ woro mam kell maan tʋpa sɩbr n tɩ sik paga wẽneg n wẽog taoor sã n na n gese mam me tɩ yaa zɩɩmã n kaoore la Zerusalem wẽnnaam kao ka dão zĩnda roog ye donc lebsa mam karg yibeoogẽ tɩ m pʋʋr sẽn ka saaba barka tɩ sõnga re pẽgr de waoore Jésus-Christ de Nazareth sẽn ka taoor yik-kãsengã maas ninga. La maman rend grâce à Dieu parce que hier, elle a remorqué une femme sur sa moto. Et quand elle était en train de démarrer, elle a voulu prendre un virage. Au niveau du virage là, son pied, elle a entendu un bruit au niveau de son pied. Et ça fait wouls. Donc, c'est quelque chose qui s'est déplacé au niveau du genou. Donc, quand elle est allée déposer la dame en question, Au retour, elle a regardé et elle a vu du sang au niveau du pied. Et également, le genou faisait très mal. Et le matin, quand elle est venue ici à la prière, pendant la louange et l'adoration, elle a entendu encore le même bruit sur le pied qui a fait woro. Donc, la partie qui était déboîtée là est repartie à sa place et elle est totalement guérie. Et sur place, elle n'a plus senti la douleur. Raison pour laquelle elle est là ce soir pour rendre grâce au Seigneur. Bark wẽnnaam mam mi tara sũ-no-kaang tɩ pʋʋs vɩɩm naabã bark wʋsgo tɩ sẽn kẽe ne bonne nouvelle la pʋʋsgo tabaski wã bẽk n be lundi wã mam waa kaane t'a pa n wa n pʋʋsda après prière wã n kolg saaba la b yet tɩ bãmb yãa neb n na n paam tʋʋm dãmba entreprise rãmbẽ n paa ONG rãmbẽ la mam paama tʋʋma a vẽk n be mardi wã boola maam puisque mam da dépose dossier wã entreprise kãngã 2 ans tɩ pa boond maam ye mam wa lundi wã pʋʋsga vẽk n be mardi wã boola maam maam tɩ ta la b yet tɩ mam wa mercredi wã n wa sɩnge tɩ mam tɩ sɩng mercredi wã la n da yaa mercredi tɩ mam pa paama papa ye mam leb n wa après wã yẽndba tɩ b pʋʋs n kõ maam tɩ mam kell n continue tʋʋmã mais mam pʋʋsda vɩɩm naabã barka tɩ tõnda segd n kẽnga nuna n tɩ tʋme la mam sokame ye côté n be yaa zone rouge tɩ bee tɩ ayo tɩ ka bee bon tɩ maam ne DG wã menga ne tʋʋm neb kẽerb tɩ tõnd tũ taab n na n kẽnge tõnd dɩ kaar n tɩ ta Dédougou wã kaar ka be n dabd bee yaa farafina tuur bala n dɩk tõndo midi n ta n sig be mɛ tõnd zugã n yi noogã saagã ra niidem mam mengã ra ka tar sũur laafɩ maam wã n dabda ye la mam yĩgmã n bal n pʋʋsde zu-soabã ye yaa yãmb n kõ maam tʋʋma mam mim tɩ bũmb ka na n maan tõnd sora zug ye mɛ tõnd dɩka kaarã n kẽng n tɩ ta nuna sora zug n yaa rabeem sõma tõnd tɩ taa be ne laafɩ n tʋme tõnd tʋma mam pa tar sũur laafɩ mam yeela tõnd patron wã bala yer da gãan ye bã n yaa lɛɛr ninga lebg n kẽ Dédougou tõnd wã n gãan Dédougou n sõ tõnd na n gãan nuna tõnd lebg n leelem n dɩka farafina yaa le lebg n wa kaar ning n dɩk tõnd n lebã tala tõnd n wa kolge donc patron wã yãka ligd n kõ t'a wa sig tõndo tõnd wa n zĩime b bãmb boola maam a vẽk n beoogã n na n togse tɩ kaar ninga n dɩk tõnd n kẽngd mam da zĩ maan comédie ninga kaarã pʋgẽ na yɩ tɩ nebã ra yɛɛsa tɩ kaar kãng yiime la jadis rãmbã yek lame la b kʋb fãa zãngã b pa kell nede la mam pʋʋra vɩɩm naabã bark wʋsgo tɩ yaa pa pa pʋʋsgã yĩnga sɩnõ tõnd me tõnd sãn da gãane tõnd me ra na n paabe la tõnd n lebg n ka gãana d leb n waa ne laafɩ la kaarame ja pine wã me ra pãrgame tõnd da kẽnda ne roulette zug bal n da ka mi tɩ y beoko pine wã meng ra pãrgame t'a ra zoet woto n bal ne tõndo tõnd wa n ta nunã wã la tõnd yẽ tõnd fãa yɛɛse la d pʋʋra vɩɩm naabã barka b yãaga tõnd laafɩ tõnd kẽng ne laafɩ n lebg laafɩ. La sœur bénit le Seigneur ce soir. Elle dit que grâce aux prières de papa, la prière de bonne nouvelle, elle a obtenu un emploi. Et elle dit que dans cet emploi-là, on l'a affecté à Nouna. Et là-bas, pour raison de sécurité, ce n'était pas facile. Elles ont pris le car, elles sont allées. Et de Dédougou, elles ont pris un autre car pour aller à Nouna pour travailler. Elles ont fait l'activité et revenir le même jour pour éviter de dormir à Nouna. Elle dit que le lendemain seulement, on l'a appelée pour l'informer que le car qu'elles avaient pris au début là, que les djihadistes ont attaqué le car, mais malheureusement, personne n'est sorti vivant de cette attaque. Donc elle bénit le nom du Seigneur pour la grâce et la protection au nom de Christ Jésus. Mam pʋʋra wẽnnaam barka a gũud wa la zãabã yĩnga yĩnsã ra zabrame la yĩnsã n wa sẽng maama t'a yʋʋm 69 la bãagã mam pa mi yaa ba ning ye yaa bãag n kẽne a rata model ning fãa maaname la mam bãagã saame mam tara sũ-noog n pʋʋs wẽnnaamã barka la mam yaoonda baood bak la paama bak n pʋʋsra wẽnnaambã barka wẽnnaam yɛlg torense. Bãmb pʋʋr wẽnnaam barka yaa tɩ ya yʋʋm 69 la wotone bãmb yĩsã la zabdame la sɛ ke bãagã meng ka ta yʋʋr n tõe n tɩ tɩ ya woto n tara be bãagã tõe n wa be nini wã tɩ ne fãa n mõ t'a wa yi be n sik karsẽ wã n yãk be n kẽng wa rũmẽ wã a zabda ne bãmb woto raar fãa al yʋʋm 69 n tãag bãmb sẽn na wa kaar ne raar la ninga wã bãmb sẽn wa n ta b ka ka Jerusalem tɩ sɩ pʋgẽ ba wa pʋʋs kõ bãmb baraara bala bãmb paama maagr zãng fas bãagã meng ka tɩ n dɩ bãmb yĩngã pʋgẽ yaa wala bãagã sɛ zãng fas bãagã ka rɩk tɩ bãmb yĩsã pʋgẽ bãagã sɛ zãng fas bãmb wa na n pʋʋs Wẽnnaam bark Wẽnnaam sẽn fãa bãmb ne yʋʋm 69 yellã a Zeezi maasem yĩnga yiib n saba bãmb yao n da baood bakã bãmb wa kaane tɩ pʋʋs n kõ b yao wã la Wẽnnaam tẽegã pãng nugu a yao wã paama bakã t'a wa na n pʋʋs Wẽnnaam barka Zeezi maasem yĩnga. Bénit le Seigneur ce soir. Elle dit qu'elle est malade depuis près de 27 ans. Et elle souffrait d'une maladie même qui n'avait pas de nom. Souvent, c'est au niveau des yeux, entre-temps au niveau des pieds. Elle dit que le jour qu'elle est venue à Jérusalem ici, le Père spirituel a prié pour elle et depuis ce jour, elle a été complètement guérie. Et deuxièmement, elle rend grâce à Dieu car il y a son petit frère qui cherchait le bac. Elle est venue voir le papa qui a prié et il a réussi à son bac. Donc elle bénit le nom du Seigneur pour cela au nom de Christ Jésus.